Assalamualaikum. Kita buat bola kukus semangka. Semua satu kelu. Nonton sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dadah. See you.